Já, komið þið sæl. Ég heiti Magnús Tumi Guðmundsson og er deildarforseti jarðvísinda deildar. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá meistaranámi í jarðfræði og jarðeðlisfræði. Nú, af hverju jarðfræði og eða jarðeðlisfræði? Ég held ég þurfum kannski ekki að segja ykkur það sem að hafið áhuga á þessu, en auðvitað vitum við að þetta er mjög mikilvægt fög á Íslandi. Íslandi er mjög ungt og virt og hér gerast margir hlutir í náttúrunni miklu hraðar en annars staðar. Svoleiðis að jarðvísindi eru meira svona miðlæg heldur en mörg önnur svið. Og bara svo við förum yfir það, þau eru mikilvægi túlkun og greiningu á alls konar gögnum um náttúruna, undirstaða vöktunar í margs konar náttúruvá. Nú umhverfis vöktun, það er að fylgjast með því sem er að gerast í náttúrunni og umhverfinu, þetta er mjög vaxandi svið. Núna á tímum loftslagsbreytinga og umhverfisbreytinga og mannfjölgunar og alls slíks. Og nú síðan er náttúrulega menntun er að vera æ stærri þáttur í bara samfélaginu og það er faggreina kennsla í framhaldsskólum og alls konar miðlun og sérhæfð leiðsögn fyrir svona sérhæfða hópa. Þetta er allt mjög vaxandi. Og svo eru mælingar ýmsar á umhverfis og loftslagsbreytingum, sjálfbærni, greining á kerfum jarðarinnar, reyna að finna lausnir til framtíðarinnar, jarðvísindi eru mjög miðlagi á þessum sviðum. Og svo er alls konar hagnýtar rannsóknir og mælingar, mannvirki, jarðgöng og þess háttar. Nú, við erum búin að vera með nokkuð virt meistaranám í bráðum 20 ár á þessum sviðum og við erum með nefnendur fá tækifæri til að takast á við alls konar svona hagnýtt verkefni eða fræðileg og við erum við fullt af spennandi námskeiðum og rannsóknarverkefnin falla svona gróft séð á þrjú kjörsvið. Það er jarðfræði, jarðeðlisfræði og síðan erum við þáttakendur og útskrifum nokkra nefnendur á hverju ári í endurnýjanlegri orku á jarðhitavísindum og slíku. Svo erum við líka með MS-stra gráðu í jarðvísindum. Hún er ekki mikið notuð af Íslendingum minnstakosti en hún getur hendað þeir sem ekki hafa BS-próf í jarðfræði og jarðeðlisfræði en eiga síður traustan raunvísindagrunn, þá getur þetta verið hendug gráða í einhverjum tilfellum. Þegar að verkefnið sem fólk vill vinna fellur innan, svona breytt séð innan jarðvísinda deildar. Nú, fólk hefur verið gaman að þessu námi. Það er, námið er bæði í, fer fram í náttúrulega langmestu leiti í kennslustofunni, það er ekki að segja þeim sem að hyggja á meistaranám, þeir eru búinir með grunnnám og vita hvernig nám fer fram. Það er hins vegar yfirleitt nokkur felt þáttur og það eru meðan annars felt námskeið og hér bara eitt dæmi, þetta eru meistaranemar í felt námskeiði fyrir tveimur árum. Námskeið sem við þurfum að gera með öðrum hætti núna á þessum COVID-tímum. Nú svo eru okkar nemendur, þeir eru yfirleitt að vinna meistaraverkefni sem eru áhugaverð og ný framlög og sumir, og fyrir eftir aðdikum, sumir fara á alþjóðlegar ástefnur og þetta er bara dæmi það. Hérna eru þrír meistaranemar að kynna verkefni sín, Helga Kristín Torfadóttir og Daníel Þórhallsson hérna á efri myndinni og Einar Sindri Ólafsson á þeirri neðri. Í European Geosciences Union eða EGU í Vínaborg fyrir árið síðan. Nú, hvernig er þetta nám samsett? Það er 60 einingar, helmingurinn eru námskeið og helmingurinn er rannsóknarverkefni. En við erum bara með tvö námskeið í skildu, það eru tvö almenn námskeið aðferðir. Það er hvernig þú skrifar almennlega skýrslu og hvernig þú skrifar greinar og hvernig þú skrifar ágrip og hvernig þú flytur erindi og vegspjöld og allar þessar kynningar og hvernig þú skrifar ritgerð. Þetta er mjög mikilvægur grunnur undir allt annað. Það eru tvö námskeið, ekki mjög stór og það eru samstall 7,5 einingar. En svo er valið, er þá allt annað er í vali en það fer eftir sérhæfingu hvaða námskeið henta. Þannig að við erum með lista yfir námskeið sem að henta mismunandi leiðum. Og við erum með sérhæfingu á 5 sviðum og þar er náttúrulega erum við með sérstaka gráði í jarðeðlisfræði
og hún á ýmsum sviðum. Og síðan það jarðefna og bergfræði, eldfjallafræði, kvartarjarðfræði og jöklafræði og endurnýjanleg orku og jarðvísindi eins og við jarðvísinda þátturinn þar eins og ég nefndi áðan. Og það möguleika á skiptinámi erlendis, yfirleitt ein önn og þá námskeið við erlendan háskóla. Geta verið tvær, það hægt ef fólk vill. Og það passar. Nú, við hefum skipulagt þetta þannig að það eru, þetta eru fjögur misseri, fyrir ár og setna ár. Og þá eru þessi tvö skildunámskeið, þau eru á fyrsta misseri og öðru misseri. Og síðan eru fyrsta misseri þá alveg námskeið og þannig eru sett dæmum þrjú námskeið á fyrsta misseri. Síðan á öðru misseri eru kannski tvö önnur námskeið og svo byrjað að vinna í rannsóknarverkefni, velja það og aðeins byrjað. Þriðja misseri þá settur kraftur í rannsóknina og námskeiðin sem eftir eru kláruð. Og þegar fjórða misseri byrja þá fólk komið vel á veg og þá verkefni klárað og svo það próf vorið. Og nú flest meistaranámskeið jarðstöldeildar á haustmisseri þau eru bóði annarkvert ár þannig að fólk tekur þið annarkvært á fyrsta eða þriðja misseri. Og við miðum við það að annað eitt námskeið sé ekki algjör nauðsynlegur undanfari annars. Og en meistaranámskeiðum sem við bjóðum á vormisserinu þau eru á hverju ári. Þannig að námið á að geta runnið nokkuð vel. Og við erum með svona 20-25 nemendur á hverju ári þannig að þetta svolítið hópur. Nú, inntökuskilyrðin, það fyrsta háskólagráða BS-prófi jarðfræði eða jarðeðlisfræði eða skildum greinum og lágmarkseinkunnin 6,5 frá Háskóla Íslands eða sambærileg einkunn frá öðrum háskóla. Það eru sömu inntökuskilyrði fyrir meistaranám í jarðvísindum og það þarf að skila umsókn, það er hugmyndum hugsanlegt viðfangsefni í meistaranáminu, greinargerðum áhugasvið og markmið og svo meðmálabréf. Og svo er það, skoðum nú aðeins innihaldið og hvernig þetta að það er rannsóknirnar og verkefnið. Að það 60 eininga með MS-verkefni sem lokið með ritgerð. Langflestir skrifa ritgerðin á ensku en það ekki alveg, það ekki skilda. Og þetta er svona sjálfstætt rannsóknarverkefni unnið undir leiðsögn. Það mestu leit unnið á seinna árinu þó að þessi byrjað þarna á öðrum misseri. Það yfirleitt söfnun gagna í feltinu. Það úrvinnsla á rannsóknarstofum eða með útreikningum, tölvureikningum og slíku á jarðvísindastofnun háskólans eða á ýmsum samstarfsstofnunum sem fólk að taka. Og leiðsögnin í svona meiri hluta kennara jarðvísindadeildar og sérfræðingar jarðvísindastofnunar háskólans en hluti meistaranema vinnur verkefni við stofnanir og fyrirtæki utan háskólans. Við höfum nefna ÍSOR, Íslenskar orkurannsóknir, Veðurstofuna, Náttúrufræðistofnun, Landsvirkjun, þetta svona dæmi þar sem þetta fólk hefur gert þetta. Og stundum taka erlendir samstarfsmenn leiðbeinendur þátt í leiðbeiningunni. Nú, hvað gerir svo fólk eftir að meistaranáminu lokið? Það náttúrulega bara mjög misjátt. Þetta svona svolítið svipað eins og ég nefndi það náðan. Það umhverfismál og umhverfisvöktun, það náttúruvá, almannavarnir, það iðnaður og verklega framkvæmdir svo vegagerð, jarðgangagerð, byggingar og fleira það þarf að rannsaka það þarf verulegar hagnýtar rannsóknir fyrir það jarðhita orkumál, stórt atriði hjá okkur nýja lausnir í umhverfismálu, vaxandi geiri hann mun ekki gera annað en að vaxa og líka, eins og líka þessi umhverfismál og umhverfisvöktun leiðsögnferðamanna, sérstakir áhugahópar Og kennsla á framhaldstigi vonandi verður nóg fólk til þess að gera það vel og svo margt þeirra. Því meistaranámið þjálfun í að leysa vandamál þegar komið þannig verður sérfræðingar þegar getið hans í margt. Nú, ef við hafið einhverja spurningar þá skulle, og eruð velta þessu fyrir ykkur, þá skulle endilega hafa samband. Það netspjall á hi.is, það að senda póst á sensgraduate@hi.is Og svo þetta hringja, það símanúmerið 535-4466 og fóðu upplýsingar. Og svo að síðustu vilji nefna, hafið, ef þið þekkið mörg kennara, gamla kennara eða kennara við deildina og það sem þið hafa áhuga, hafið samband við fólk og leitið ráða hugmyndrum verkefni áhugasvið. Og svo endilega, ef þið eru að hugsa um þetta, pælið í þessu, hafið samband og fáið leiðbeiningar. Takk fyrir þetta.